Bâtessa sampè', Jo. Jam, Jo. Ghân Vigora. Oke, Jo. Tadâ' koneksi, ya. Aku ganteng ya, guys. Aku ganteng ya, guys. Dan kunci ya. Yes. Oke. Lagu anu ya. Ya, kerja. Ya udah. Ya udah. Coba baca, coba baca, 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 baca. Baca kalian, baca. Bismillahirrahmanirrahim. واعلم أنه إذا أردت أن تفعل شيئا، فاعلم أولا أن الله تعالى حاضر وناظر فوقك. إن كان ذلك الشيء خيرا فافعله بالخشوع والخضوع رعاية لعظمة الله تعالى، وإلا فاترك الشيء خوفا من غضب الله تعالى. Keseranya mana? Haikal. Ya? Haikal. Haikal. Sapopo. Kana' sampèyan. Sapopo sampèyan andi' ana' nèka. Dokter itu. Nèka bapak. Raden Banarin Rasa. Dua parah aja. Iya. Ya, neng endi, Jang? Enggak, Kak, tak ada duit. Kalawan, kalawan, ya, catet, catet. Motorna pokol 10 maso'. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل، واجعلنا للمتقين إماما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Qila, èdhâbuwâghi. Ponapa dhâbu? Kadhi ponapa? Al-jahiluna amwatun. Al-jahiluna, dhinèng bânnya'-bânnya' orèng budhu. Al-jahiluna, dhinèng bânnya'-bânnya' orèng budhu, amwatun, panèka matè. Amwatun panèka bhâbhâthang. Amwatun panèka bhâbhâthang. Qabla mautihim, è dâlem sabellunna matèna al-jahilun. Qabla amwatihim, è dâlem sabellunna matèna al-jahilun. Wal alimuna, dhinèng bânnya'-bânnya' orèng sè andi' èlmo. Wal alimuna, dhinèng bânnya'-bânnya' orèng sè andi' èlmo. Wa in matu, halè sanajjân matè. Pasèra alimun. Wa in matu, halè sanajjân matè pasèra alimun. Fa ahya'u, maka panèka odi'. Fa ahya'u, maka panèka odi' pasèra alimun. Èdhâbuwâghi dâlem sèttong katerrangan. Al-jahiluna amwatun qabla mautihim. Orèng budhu, orèng ta' andi' èlmo, nèka jasadda ampon dhâddhi bhâbhâthang sabellunna bi' Ghustè Allah ècabut nyabâna. Sabellunna matè, kèng la dhâddhi bhâbhâthang. Biyasana orèng atau makhluk odi' akadhi hèwan, jhuko', sapè, apa-napa bhâi, olar, nèka èkoca' bhâbhâthang mon la matè. Manossa padâ. Ketika ta' andi' èlmo, bhâdhânna nèka pon dhâddhi bhâbhâthang kaadâ' sabellunna matè. Sampè' nèka paham? Nèka ghâbây quotes bi' sampèyan. Ghâbây quotes neng YouTube, neng Facebook, neng TikTok. Nèka sebbhârraghi èlmo. Paham? Jhâ' karo bisa nolès. Nolès pas sebbhârraghi. Nèka nyamana nasyrul ilmi. Al-jahiluna amwatun qabla mautihim. Orang-orang bodoh sebelum dia mati, badannya, jasadnya sudah menjadi bangkai. Sampè' nèka paham, Iqman? Wal alimuna wa in matu fa ahya. Sedangkan orèng-orèng sè andi' èlmo, walaupun jasadda matè, la tadâ' nyabâna, dia akan kekal selamanya. Odi' seterusnya. Maksudda odi' napa? Èlmona tettep èkala' manfaat bi' orèng laèn. Paham? Tolèsanna pagghun èbâca bi' orèng laèn. Èlmo sè èkaollè bi' morèdda èsebbhârraghi ka orèng laèn. Nèka nyamana manfaat kaabâ'ân, manfaat ka orèng laèn. Sebagaimana penjelasan sè bâri', orèng andi' èlmo nèka manfaat kaabâ'ân, tor manfaat ka orèng laèn. Sedangkan orèng budhu, mon manfaat, coma amanfaat ka abâ'na orèng, abâ'na dhibi', ta' bisa amanfaati ka orèng laèn. Nèka fungsina èlmo bân kalebbhina èlmo nèka. Kesimpulna, orèng budhu dhâddhi bangkai sabellunna matè, sedangkan orèng alèm walaupun matè, jasadda tok sè dhâddhi bangkai. Coma èlmona tettep ajhâlân, tettep èmanfaataghi bi' orèng laèn, tettep èangghuy bi' orèng laèn, tettep èamallaghi bi' orèng laèn. Paham? Wa qila, bân èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu? Wa fil jahli, bân panèka tettep è dhâlem kabudhuwân. Wa fil jahli, bân panèka tettep è dhâlem kabudhuwân. Mautun, dhinèng kamatèyan. Mautun dhinèng kamatèyan. Qabla mautin, è dhâlem, è sabellumma matè. Qabla mautin, sabellumma matè, li ahlihi, è kaanḍi' ahlina jahal. Li ahlihi, è kaanḍi' ahlina jahal. Li ahlihi, è kaanḍi' ahlina jahal. Fa ajsamuhum, maka dhinèng bhâdhânna jahil. Fa ajsamuhum, maka dhinèng bhâdhânna jahil. Qablal quburi, è sabellumma èkobhur, pasèra jahil. Qablal quburi, è sabellumma èkobhur, pasèra jahil. Kuburun, panèka dhâddhi kobhurân. Kuburun, panèka dhâddhi kobhurân. Wa innamra'an, bân saongghuna orèng-orèng. Wa innamra'an, bân saongghuna orèng-orèng, lam yahya, sè ta' odi' pasèra imra'a, sè ta' odi' pasèra imru'un, atau imru'un, ta' odi' bil ilmi kalabân èlmo, mayyitun panèka bhâbhâthang. Mayyitun panèka bhâbhâthang atau mayyit. Falaisa maka tadâ'. Lahu kaanḍi' imru'un. Falaisa maka tadâ'. Panèka tettep èkaanḍi' imru'un hinan nusyuri è dhâlem nalèkana dibangkitkan, hinan nusyuri è dhâlem nalèkana èpajâgâ. Nusyurun panèka. Atau bânnè, bânnè, bânnè. Hinan nusyuri. È dhâlem dina kiamat. È dhâlem dina kiamat. Nusyurun panèka kiamat. Nusyurun panèka kiamat. Nusyurun panèka kiamat. Pon. Wa fil jahli mautun qabla mautin li ahli. Wa fil jahli mautun qabla mautin li ahli. Fa ajsamuhum qablal quburi quburun. Orèng budhu nèka merupakan mayyit è sabellum matè kaadâ'. Dhâddhi, orèng budhu nèka can sè ghi' buru dhâddhi bangkai kaadâ' è sabellumma èpamatè kaadâ' bi' Pangèran. Paham? Fa ajsamuhum qablal quburi quburun. Bhâdhânna orèng budhu anèka sabellumma èkobhur, jasadda dhâddhi kobhurân kaadâ'. Dhâddhi, orèng budhu nèka jasadda dhâddhi kobhurân. Saka'dinto penjelasanna. Dhâddhi, mon orèng anḍi' èlmo, orèng anḍi' èlmo nèka padâna sanèka pangghâmbhârânna. Orèng mon ta' adhâ'âr sampè' beberapa hari, matè napa ta' matè? Matè. Maka tempatta orèng matè panèka è dhâlem tana atau kobhurân. Paham? Sedangkan orèng anḍi' èlmo, orèng sè è dhâlem atèna aèssè èlmo, maka kennengnganna èlmo jiyâ è dhâlem atè. Lha, bilâ orèng jiyâ ta' anḍi' èlmo, maka atèna matè, tor jasadda dhâddhi mayyit. Paham? Artèna, èkoca' oḍi' orèng-orèng anḍi' èlmo nèka sabâb èlmona. Atèna oḍi', jasadda oḍi'. Sabâb bâḍâ èlmo. Paham? Lha, mapa èkoca' mayyit orèng budhu nèka? Karna ḍâ' nèka, orèng oḍi' nèka bhuto peta untuk menuju ḍâ' ka Ghustè. Orèng èntara ka sombher, upama. Ikmal entara ka Sombher, asapèdaan. Ta' tao jhâlân ka Sombher. Nyasar napa ta' nyasar? Nyasar. Orèng budhu odi' tanpa andi' peta, nyambi peta, nyambi patunjuk. Apa patunjuk? Èlmo. Saèngghâ dâpa' ka tojjhu. Tojjhuna odi' nèka ibâdâh manossa. Dhâbuna Ghustè Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sèngko' ta' nyipta'aghi manossa bân jin kecuali ibâdâ dâ' ka sèngko', dhâbuna Ghustè Allah. Carana ibâdâ dâ' remma? Kodhu tao èlmo. Mon abhâjângnga kodhu onèng syarat rukunna bhâjâng. Mon awudu'a kodhu onèng rukunna fardhuna wudu. Paham? Mon ta' onèng ka èlmona ibâdâ, ibâdâna bâ' ètarèma'a, bâ' sah. Ta' sah. Mon la ta' sah, bâ' ètarèma'a bi' Pangèran? Ta' ètarèma. Padâna bân akad nikah, mon akad nikahna ta' sah, bâ' èkoca' lakè binè? Ta' èkoca' lakè binè. Dhâddhi, mon apolong, èkoca' perzinahan. Padâ bân nikah. Sè terro dâpa' ka Pangèran lèbât èlmo aghâma. Paham? Nèka alasanna arapa mè' pas orèng odi' mon ta' ngangghuy èlmo aghâma nèka èkoca' mayyit, karna odi' ta' ngangghuy peta atau ta' andi' tojjhun. Bâdâ tojjhunna kèng ta' andi' peta. Tapè mon orèng odi' ngangghuy èlmo, maka dia akan sampai kepada Tuhan. Ta' bhâkal kasasar. Pon, sampè' nèka paham? Pira paham? Paham pira? Dhâddhi paham? Faqila, maka èdhâbuwâghi, wa fadzul ilmi, faqila, maka èdhâbuwâghi, ponapa dhâbu, fadzul ilmi, maka dhinèng orèng sè andi' èlmo. Fadzul ilmi, maka dhinèng orèng sè andi' èlmo. Izzuhu, izzuhu panèka dhinèng kamoljâ'ânna dzul ilmi. Izzuhu panèka dhinèng kamoljâ'ânna dzul ilmi. Mutadha'afun panèka èkel-tèkel. Izzuhu panèka dhinèng kamoljâ'ânna dzul ilmi, mutadha'afun panèka èkel-tèkel. Wa dzul jahli bân dhinèng orèng sè ta' andi' èlmo. Wa dzul jahli bân dhinèng atau bân dhinèng orèng budhu. Mayyitun panèka dhâddhi mayyit. Ba'dal mauti salastarèna matè. Ba'dal mauti salastarèna matè. Tahtat turabi è bâbâna abu. Aduh, tahtat turabi è bâbâna tana. Fa in fata, maka lamun ngepotaghi. Fa in fata, maka lamun ngepotaghi ka dâ' ka sampèyan, ponapa ad-dunya, dhunnya. Fa in fata, maka lamun ngepotaghi ka dâ' ka sampèyan, ad-dunya, ponapa dhunnya. Wa tibu na'imiha, bân ro'omma kanè'matna dhunnya. Wa tibu na'imiha, bân ro'omma kanè'matna dhunnya. Faqad akhadta, maka ngala' apa sèra sampèyan. Faqad akhadta, maka ngala' apa sèra sampèyan. Bil ilmi, dâ' ka èlmo. Bil ilmi, dâ' ka èlmo. Khairal madzahibi, sè dhâddhi palèng bhâghussa jhâlân. Khairal madzahibi, sè dhâddhi palèng bhâghussa jhâlân. Samangkèn fadzul ilmi izzuhu mutadha'afun. Orèng andi' èlmo kamoljâ'ânna bi' Ghustè Allah èkel-tèkel, dilipatgandakan. Dhâddhi mon orèng andi' èlmo, ta' osa nyarè kamoljâ'ân, ta' osa terro èhormadhâ orèng, ta' osa mènta hormat ka orèng, ta' osa mènta èmanjhengngè bi' orèng, ta' osa mènta èsalamè bi' orèng, abâ'na dhibi' Sabâb andi' èlmo bi' Ghustè Allah èpamolja. Paham? Dârâjhâ èpatèngghi. Mon sampèyan ta' andi' kaotama'an, jhâ' mènta hormat ka orèng laèn. Mon sampèyan bâdâna kèng lakar nèng 5 senti, jhâ' ajhiteng dhâddhi 6 senti, lesso. Paham? Dhâddhi mon ta' andi' kalebbiyân, jhâ' mènta hormat ka orèng. Orèng-orèng ta' endâ' hormat. Arapa? Lakar ta' andi' dârâjhât tèngghi. Paham? Mangkana orèng-orèng budhu, orèng-orèng ta' andi' èlmo, orèng-orèng awam cenderung terro èhormadhi bi' orèng, cenderung mènta hormat ka orèng, cenderung mènta èarghâi ka orèng. Paham? Karena napa? Karena emang abâ' ta' molja. Mangkana bânnya' ghilâ jabatan samangkèn. Mangkana bânnya' ghilâ pangkat mangkèn. Mon ta' èsabâ' è langghâr, rongon. Mon ta' èsalèm roko' Surya, rongon. Mon ta' èpongghâ ka mimbar, ngambek, rongon. Nèka orèng budhu. Arapa? Terro molja'aghi terros. Dhâddhi mon orèng lakar la andi' èlmo, ètemmo jhâ' pènter, gini aja. Ètemmo jhâ' pènter, ètemmo jhâ' alèm, bi' orèng ta' osa èpènta untuk ngormat. Orèng la ngormat dhibi'. Orèng amolja'aghi dhibi'. Orèng ngangka' dhibi'. Arapa? Karena Ghustè Allah ampon ngecap. Dâremma eccapna Ghustè Allah, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Orèng-orèng sè beriman, pertama sè beriman, èangka' dârâjhâna bi' Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', orèng sè andi' èlmo, èangka' dârâjhâna bi' Pangèran. Mon la Pangèran sè ngangka', makè manossa ngangka' kèya. Paham? Makè la dihinakan, makè la èfitnah dârâ, pagghun lebbi bânnya' sè ngangka'. Arapa? Karena bi' Ghustè Allah la èangka'. Nèka, mon orèng andi' èlmo, ta' osa mènta hormat, ta' osa mènta agungngaghi, ta' osa mènta dihargai, bi' orèng èhormat kaadâ', bi' orèng èhargai kaadâ', bi' orèng èagungngaghi kaadâ'. Paham? Bhidhâna orèng alèm bân orèng budhu, ngartè samangkèn. Sè orèng-orèng budhu cenderung mènta hormat bi' orèng laèn, cenderung mènta èarghâi bi' orèng laèn. Arapa? Karena memang abâ'na bi' Pangèran ta' èangka' dârâjhâna. Dhâbuna Ghustè Allah bâri', "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Kabâlâ Muhammad ka rèng-orèng iyâ. Apa ponapa padâ orèng sè andi' èlmo bân orèng sè budhu? Ta' padâ, Muhammad. Kabâlâ, kabâlâ, kabâlâ. Bhidhâ, langngè' bân tel-padel, bhidhâ jhâu. Paham? Mangkana ngajhi. Ngajhi, ghi? Ngajhi, pangartè èlmo, mon bisa berusaha ngamallaghi kaèlmona. Paham sapa? Pon, nga' nèka. Dhâddhi mon terro moljâ'â sampèyan, pon ngajhi pateppa'. Ngamal pateppa', pasopan ka orèng, pasopan ka Pangèran cokop. Paham? Manfaat ka abâ', manfaat ka orèng cokop, yâ. Fadzul ilmi izzuhu mutadha'afun. Orèng sè andi' èlmo, kaagunganna, kamoljâ'ânna èkel-tèkel bi' Ghustè Allah. Wa dzul jahli mayyitun ba'dal mauti tahtat turabi. Dhâddhi, orèng budhu nèka matè samarèna matè. Paham? Satu, mati sebab di dalam dirinya tidak punya ilmu. Sè nomer dua, mati sebab jasadnya, arwahnya, nyawanya sudah dicabut oleh Gusti Allah. Maka dia ditimbun dalam kubur sebab dua kematian. Sèttong, matèna abâ' karena ta' andi' ilmu. Dua, matèna abâ' karena ècabut nyabâ bi' Gusti. Matè du kalè, orèng budhu matè du kalè. Paham? Orèng budhu nèka ta' andi' prinsip. Paham? Orèng ta' andi' ilmu nèka ghâmpang èhasut bi' orèng. Nèka, èbèrri'â ciri-cirina orèng budhu. Ciri-cirina orèng budhu nèka ghâmpang èhasut bi' orèng, ghâmpang èprovokasi bi' orèng. Conto, Ikmal. Jhâ' Ikmal la. A. Conto, Ikmal nèka pènter. La pas sè B budhu. Farhan entar ka sè B. Entar ka sè B. Arasanan ka sèbbhi. Dâremma rassana. Arèya Iqmal rèya. Dhi-bâdhi'ân rowa ngèco'. Padahal kenyataanna Iqmal ta' ngèco'. Arèya Iqmal rèya. Tèngkana jhubâ', mon ka orèng ta' abhâsa, mon ka orèng ajuwâ. Mon asepèdaan bâr-bârâ, mon asepèdaan ta' angka'an. Olèng-olèng mon asepèdaan. Lha, sèbbhi nèka langsung parcajâ. Padahal sèbbhi nèka ta' ngatèla' langsung ka tèngkana Iqmal. Nèka ciri-cirina orèng budhu ceppet parcajâ ka orèng laèn. Paham? Seandainya dia pintar, maka dia punya prinsip. Bhender Farhan ngoca' dâ'. Lu ètètèna ongghu. Ètètèna bi' sèbbhi Iqmal. Enjâ' ra, Iqmal orèng bhâghus. Ka orèng abhâsa, mon bâdâ dâ' orèng aghâlânon. Makè la jhâu ra ghâlânon, ghâlânon tè. Enjâ' ra. Ah. Sèbbhi nèka mèkkèr. Oh, enjâ' Farhan dong aghâbây. Nèka. Bhidhâna orèng budhu bân orèng alèm. Orèng budhu nèka ciri-cirina ceppet narèma kabhâr dâri orèng laèn. Jhâ' sè bâdâ masalah è dinna'. È Malaysia ro'-noro'aghi. Heeh. Bâdâ nelpon tarètanna, "Cècèn, arèya, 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 arèya." Ro'-noro'aghi sini, dari luar negeri. Ro'-noro'aghi menghujat, padahal ta' tao ka kenyataanna. Nah, nèka conto orèng budhu. Conto orèng budhu nga' nèka. Ta' endâ' mengklarifikasi, ta' endâ' atanya, toju' langsung ka orèngnga, ta' endâ' neliti langsung, langsung narèma bhânta dâri orèng laèn tanpa ngèdhing dâri dua belah pihak. Dâri Farhan ngèdhingngaghi, dâri Iqmal ngèdhingngaghi. Orèng alèm nga' nèka. Paham? Paham sè lao'? Jârèya nyaman? Hikal. Paham, Hikal? Napa iku? Ini, paham, ya? Pira paham? Dhâddhi, berusaha dhâddhi orèng sè ngartè'è, ma'lè ta' ghâmpang narèma bhântana orèng. Pon. Dhâddhi orèng budhu nèka matè berapa kali? Matè dua kali. Sè pertama matè karena ta' andi'. Yang kedua matè karena cabut. Ya, benar. Fa in fataka ad-dunya wa tibu na'imiha, faqad akhadta bil ilmi khairal madzahib. Mon sampèyan, tètènè. Dhâbuna ulama, mon sampèyan èsoro mèlè, èberri' nè'matta dhunnya bân essèna dhunnya, termasuk bâdâ pèlèyan èlmo è dâlemma, maka sampèyan èsoro ngala' dâ' ka èlmo. Pon. Sampè' ghânèka paham? Apa sè èjellassaghi kaulâ paham? Iyâ, paham, ya. Farhan paham. Nah, jârèya kandhâ. Kandhâ, kandhâ. Iyâ, nyandhâ, nyandhâ. Kandhâ, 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 kandhâ. Al-mufadhalatu bainal alim wal abid. Dhinèng ka'dinto, ka'dinto ajellassaghi kautamaanna, kautamaan sè mencolok. Dhinèng ka'dinto, ka'dinto ajellassaghi kautamaan sè mencolok. Kautamaan sè mencolok bainal alim, antarana orèng alèm, bainal alim, antarana orèng alèm, wal abidi, bân orèng ahli ibadah. Bainal alim, dâlem antarana orèng alèm atau ahli ilmu, wal abidi, bân ahli ibadah. Wa hukiya, bân ècarèta'aghi. Wa hukiya, bân ècarèta'aghi. Anna Rasulullah, saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaa, dâteng. Jaa, rabu. Jaa, rabu pasèra Rasulullah. Jaa, rabu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rabu ilal masjidi, dâ' ka masjid. Ilal masjidi, dâ' ka masjid. Fara'a, maka nèngalè pasèra Rasulullah. Fara'a, maka nèngalè pasèra Rasulullah. Asy-syaitana, dâ' ka sètan. Fara'a, maka nèngalè pasèra Rasulullah, asy-syaitana, dâ' ka sètan. Fi babil masjidi, è dâlem labângnga masjid. Fi babil masjidi, è dâlem labângnga masjid. Faqala, maka adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lahu, dâ' ka syaitan. Lahu, dâ' ka syaitan. Faqala, maka adhâbu, lahu, dâ' ka syaitan, an-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya la'in," dhâbuna Rasulullah, "ya la'in, madza tasna'u huna? Ya la'in, he makhluk terlaknat. Ya la'in, he makhluk terlaknat. Madza, ponapa? Madza, ponapa? Tasna'u, alako pasèra sampèyan? Tasna'u, alako pasèra sampèyan? Huna, neng ka'dissa' labâng. Huna, neng ka'dissa' labâng." Faqala, maka ajâwâb. Faqala, maka ajâwâb pasèra asy-syaitanu, sètan. "Uridu an adkhula al-masjida." Uridu, akarep dhân kaulâ. Uridu, akarep pasèra dhân kaulâ. An adkhula, dâ' ka kodhu maso' pasèra kaulâ. Maso' al-masjida, dâ' ka masjid. Wa ufsidu, bân ngarosak. Wa ufsida, bân ngarosak pasèra kaulâ, sholata hadzal musalli, dâ' ka sholatta orèng sè sholat. Sholata hadzal musalli, dâ' ka sholatta orèng sè sholat jiyâ. Walakin, tatapèna. Walakin, tatapèna, akhafu, kuntu, bâdâ pasèra kaulâ. Bâdâ pasèra kaulâ. Kuntu, bâdâ pasèra kaulâ. Akhafu, panèka tako' pasèra kaulâ. Min hadzar rajuli, dâ' ka'dissa'-ka'dissa' rajul. Min hadzar rajuli, dâ' ka'dissa'-ka'dissa' rajul, rèng lakè'. An-naimi, sè asarèn pasèra orèng lakè'. An-naimi, sè asarèn pasèra orèng lakè'. Faqala, maka ajâwâb an-Nabi, pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya la'in, he makhluk terlaknat, he makhluk terkutuk. Walima, bân karna ponapa? Walima, bân karna ponapa? Lam takhaf, ta' tako' pasèra sampèyan. Lam takhaf, ta' tako' pasèra sampèyan. Minal musalli, lam takhaf, ta' tako' pasèra sampèyan. Minal musalli, dâri orèng sè asholat. Wa huwa, halè dhinèng musalli, fil ibadati, panèka tettep è dâlem ngalakonè ibadah. Fil ibadati, panèka tettep è dâlem ngalakonè ibadah. Wal munajati, bân mènta. Wal munajati, bân mènta, ma'a rabbihi, dâ' ka Pangèranna ibadat. Ma'a rabbihi, bânnè, bânnè. Ma'a rabbihi, dâ' ka Pangèranna rajul. Wan naimu, halè dhinèng orèng sè tèdung. Wan naimu, halè dhinèng orèng sè tèdung. Fil ghaflati, panèka tettep è dâlem kabâdâ'ân loppa. Fil ghaflati, panèka tettep è dâlem kabâdâ'ân loppa. Faqala, maka ajâwâb. Faqala, maka ajâwâb pasèra asy-syaitanu, sètan. Kadhi napa jâwâbbhâ? Al-musalli, dhinèng orèng sè asholat. Al-musalli, dhinèng orèng sè salat. Jahilun panèka orèng sè bhudhu. Jahilun panèka orèng sè bhudhu. Wa afsaduhu, bân dhinèng ngarosak jahil, atau dhinèng aghudhâ jahil, padâ. Sahlun panèka ghâmpang. Wan naimu, halè dhinèng orèng sè tèdung. Alimun panèka orèng pènter. Alimun panèka orèng pènter. Fala in aghwaitu, maka lamun nyessataghi pasèra kaulâ. Fala in aghwaitu, maka lamun nyessataghi pasèra kaulâ. Al-musalli, dâ' ka orèng sè salat. Wa afsaqtu, bân nyessataghi atau ngarosak pasèra kaulâ, atau aghudhâ pasèra kaulâ, salatahu, dâ' ka salat orèng bhudhu, salatahu, dâ' ka salat jahil, akhafu, panèka tako' pasèra kaulâ. Akhafu, maka tako' pasèra kaulâ. Maka tako' pasèra kaulâ min iqadhihi, dâri jâgâna orèng sè tèdung. Min iqadhihi, dâri jâgâna orèng sè tèdung, yakni alim. Min iqadhihi, dâri jâgâna alim. Wa islahi sholatihi, wa islahi sholatihi, bân mabeccè' sholaddhâ orèng bhudhu. Bân mabeccè' sholaddhâ orèng bhudhu. Bân mabeccè' sholaddhâ orèng bhudhu. Fakuntu, maka bâdâ pasèra kaulâ. Fakuntu, maka bâdâ pasèra kaulâ. Khabilan, panèka orèng. Khabilan panèka todus. Khabilan panèka todus. Faqala, maka ajâwâb pasèra An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ajâwâb pasèra Kanjeng Nabi, "Naumul alim khairun min ibadatil jahil." Naumul alim, dhinèng tèdungnga orèng pènter, pènter aghâma. Dhinèng tèdung orèng pènter aghâma, ngartè aghâma. Dhinèng tèdung orèng ngartè aghâma, khairun, panèka lebbi bhâghus, min ibadatil jahil, katèmbhâng dâri ibadana orèng bhudhu. Min ibadatil jahil, katèmbhâng dâri ibadana orèng bhudhu. Min ibadatil jahil, katèmbhâng dâri ibadana orèng bhudhu. Samangkèn ajhellassaghi tentang keutamaan sè mencolok antarana orèng sè ahli èlmo bân antarana orèng sè ahli ibadah. Napa perbedaan sè mencolok? Bâdâ sèttong carèta. Tètènè. Bâdâ sèttong carèta. Sapa? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaa ilal masjid, fara'a asy-syaitan fi babil masjid. Bâdâ sèttong carèta, kadhi ponapa carèta ghellâ'? Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabu dâ' ka masjid. Ketika rabu, pas nèngalè syaitan neng labângnga masjid. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marèksanè dâ' ka sètan. "He, terlaknat! He, makhluk terlaknat! He, makhluk tercela! Apa kalako bâ'na è labâng, yâ?" Maka jawabna sètan, "Uridu an adkhula al-masjida wa ufsida sholata hadzal musalli." "Ya Rasulullah, abdhina maso' ka masjid rèya, terrona dân kaulâ nyobâ'â orèng sè solat jiyâ. Nyobâ'â rosaghâ, solat èparosagha." "Walakin kuntu min hadzar rajuli an-naimi." Tapè dhân kaulâ tako' dâ' ka orèng sè tèdung. Berarti è dâlem masjid, ya, bâdâ tello' orèng. Bâdâ Rasulullah, bâdâ orèng abhâjâng, bâdâ orèng tèdung. Sampè' ghânèka sètan ajâwâb dâ' ka partanyaan Rasulullah, "He, terlaknat, apa kala bâ'na è lambâng, ya?" "Ya Rasulullah, abdhina maso' ka masjid ka'dinto, terro nyoba orèng sè abhâjâng, kèng bâdâ orèng tèdung ka'dissa'." Faqala Nabi alaihi assalatu wassalam, "Ya la'in, wa lima lam takhaf minal musalli wa huwa fil ibadat wal munajat ma'a rabbih wan na'imu fil ghaflah." He, tan-sètan. He, terlaknat. Arapa ghi' mè' tako' ka orèng sè tèdung jiyâ? Mè' ta' tako' ka orèng sè abhâjâng jiyâ? Jhâ' orèng sè abhâjâng jiyâ parappa'na munajat ka Pangèran, parappa'na mènta ka Pangèran, parappa'na du'a ka Pangèran. Faqala asy-syaitan, "Al-musalli jahilun wa afsaduhu sahlun wan na'imu alimun. Fala in awwaitu al-musalli wa afsadtu salatahu akhafu min iqadhihi." Sè abhâjâng ka'dissa' Rasulullah. Sè abhâjâng ka'dissa' orèng budhu. Dhân kaulâ mon maso' ka masjid nèka, aghudhâ sè budhu nèka, tako' sè alèm, sè tèdung ka'dissa', pas jâgâ. Tako' jâgâ, dhing la jâgâ, soladhâ sè budhu jiyâ èpabeccè' bi' sè pènter. Fakuntu khabilan, maka dhân kaulâ tako' sè maso', todus sè maso'a. Ketika setan memberi penjelasan itu, tidak berani masuk ke dalam masjid karena ada orang tidur di dalamnya, dengan tujuan awal untuk menggoda orang yang sholat supaya sholatnya rusak, tetapi tidak terjadi karena malu kepada yang tidur, sebab orang yang tidur tadi adalah orang yang punya ilmu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Bagaimana sabdanya Rasulullah ketika mendengar penjelasan setan? "Naumul alimi khairun min ibadatil jahil." Tidurnya orang alim itu lebih baik daripada ibadahnya orang bodoh. Maksudnya, Rasulullah ngabâlâ ka sètan jiyâ. Oh, berarti enga' jiyâ alasanna bâ'na. Berarti orèng sè tèdung jiyâ kèng alèm, lebbi èkatako'è bi' bâ'na. Berarti lebbi bhâghus ta' jâgâ katèmbhâng jâgâ. Saka'dinto penjelasanna. Mon pas jâgâ sè tèdung jiyâ, orèng alèm jiyâ, tako' solat sè budhu jiyâ mon sala èpabeccè'. Enga' nèka maksudda. Jhâ' kasala paham bi' sampèyan, tèdungnga orèng alèm sèngko' ngajhi ghellâ' engko' pènter, èghâbây alasan. Dhing pasa'an tèdung dâri marèn sobbhu sampè' maghrib. Ta' abhâjâng dhuhur, ta' abhâjâng asar. Berarti selaras bân nèka tipu daya sètan sè hebat. Sètan nèka odi' untuk nyoba menyesatkan manusia. Èkoto'è bi' sètan. Rèng kakè la marè ngajhi ghellâ', marè ngajhi ka tadrusan, marè tao èlmo, marè tao dâ' ka kaotama'anna èlmo. Berarti tugas kakè satèya lagghu' pas praktek, tèdung, lobâr sobbhu, bahkan lobâr sahur, ta' abhâjâng sobbhu ghâllu, sobbhu, marè sahur tèdung sampè' jâgâ maghrib. Ta' abhâjâng sobbhu, ta' abhâjâng dhuhur, ta' abhâjâng asar. Maghrib ghi' ko'-roko'an sampè' Isya atalambât. Atamba bârâmpa bhâjâng ta' èkalako? Sobbhu, dhuhur, asar, maghrib. Berarti sampèyan èco-koco bi' sètan. Kontègghâ Rasulullah ngabâlâ adhâbu, "Naumul alim khairun min ibadatil jahil," karena Rasulullah ngèdhing, mèreng penjelasanna sètan. Tako' sètan jiyâ sè aghudhâ orèng-orèng sè ibâdâ, mon ghi' bâdâ orèng sè tèdung, sè tèdung jiyâ alèm. Karena ketika jâgâ sè alèm jiyâ, mon sè abhâjâng rosak ibâdâna, èpabeccè' dhâggi'. Lah nèka, sampè' ghânèka paham hadis nèka? Wis paham? Dhâddhi jhâ' endâ' èco-koco bi' sètan. Sapa? Jhâ' endâ' èco-koco bi' sètan. Polana sampèyan la ngajhi, lagghu' pas praktek. Tèdung bhâi saarèya. Pas padâ bân tojjhuna sètan, berarti sètan nèka sukses. Ta' sukses aganggu orèng abhâjâng, sukses aganggu orèng ngajhi. Sukses marosak orèng ngajhi. Dhâddhi makè orèng alim sakalè ta' lopot dâri ghudhâna sètan. Tapè mon orèng alim nèka ngartè ka aghâma, ngartè ka ilmu. Mon ghuruna ngartè kèya, mon ghuruna ghendheng, makè morèdda noro' ghendheng. Nèka, nèka. Nèka kan bu-lambâ' selalu digembar-gemborkan hadis nèka. "Naumul alim khairun min ibadatil jahil." Samangkèn onèng alur caretana hadis nèka. Onèng. Dhâddhi, tèdung, polana sampèyan ngajhi, èghâbây alasan untuk tidak berbuat ibadah. Rasulullah nèka senneng mon ahli èlmo, pas ahli amal. Paham, paham? Dhâddhi, andi' èlmo, èamallaghi. Rasulullah nèka cè' sennengnga. Palèng samporna odi' manossa andi' èlmo, ngamal ka èlmona. Ta' ngamal, iyâ Ghustè Allah, napa Ghustè Allah nèka ghi' senneng. Can sè bâri', Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka senneng dâ' ka orèng alim walaupun fasik. Bâji' ka orèng budhu walaupun ahli ibadah. Arapa? Karena orèng ta' andi' èlmo, meskipun ahli ibadah, nèka bisa dhâddhi kafir sebab kabudhu'an. Seperti penjelasan sè bâri'. Sampè' ghânèka paham? Sampè' ghânèka paham kaotamana orèng alim bân orèng budhu? Yes. Intaha, ampon rampong, ponapa carèta? Intaha, ampon rampong, ponapa carèta? Tazyinul ilmi, ay hadza tazyinul ilmi bil hilmi. Dhinèng ka'dinto, ka'dinto ajellassaghi. Dhinèng panèka, panèka ajellassaghi menghiasi ilmu, menghiasi ilmu bil hilmi kalabân sèpat arès. Bil hilmi, napa sèpat arès Madhurâ nèka? Iyalah ilmu, hilm ra ghâllu. Bil hilmi kalabân sèpat arès. Wala afdhala tadâ', wala afdhala bân tadâ' kautamaan panèka maujud. Wala afdhala bân tadâ'. Ikmal paham, sè jellassaghi kaulâ. Paham? Bisa praktek. Semangat, bisa lagghu' amanah. Ki kor mereka apa? Wala afdhala bân tadâ' kautamaan panèka maujud. Wala afdhala, sènga' mereka. Wala afdhala bân tadâ' kautamaan panèka maujud. Min ilmin, katèmbhâng dâri ilmu. Min ilmin, katèmbhâng dâri ilmu. Yazinu, sè menghiasi. Yazinu, sè menghiasi, hu dâ' ka ilmu. Yazinu, sè menghiasi, hu dâ' ka ilmu. Hilmun, ponapa sèpat hilem. Hilmun, ponapa sèpat hilem. Ai min alimin, tegghessa. Min alimin, dâri orèng sè andi' ilmu. Halimin, sè arès ponapa alim, pasèra alim. Halimin, sè arès pasèra alim. Wal hilmu, ponapa sè anyama hilmu? Wal hilmu, dhinèng hilem. Tarkul isti'jali, panèka adhingghâl ru-kaburu. Tarkul isti'jali, panèka adhingghâl ru-kaburu. Fil uqubati, è dâlem ngokomè. Fil uqubati, è dâlem ngokomè sèttong orèng. Fil uqubati, è dâlem ngokomè sèttong orèng. Samangkèn ajellassaghi tata carana menghiasi ilmu kalabân sèpat arès. Sèpat arès. Wala afdhala min ilmin yazinuhu hilmun. Ilmu nèka tidak akan sempurna, ta' bhâkal samporna, mon ta' èbhârengngè kalabân sèpat arès. Mon ta' èbhârengngè kalabân sèpat bijak. Ilmu nèka ta' samporna mon ta' èhiasi kalabân sèpat hilm. Farhan paham? Ai min ilmin alim, min alimin halimin. Wal hilmu, samangkèn ponapa sè èkoca' hilm? Tètènè la. Napa sè èkoca' hilm? Tarkul isti'jal fil uqubah. Sè èkoca' hilm èngghi ka'dinto tarkul isti'jal, tidak terburu-buru dalam menghakimi seseorang. Paham? Ta' terburu-buru dalam menghukumi seseorang. Mon bâdâ orèng abhânta, ciri-cirin orèng andi' èlmo sè bijaksana, mon bâdâ orèng abhânta, bhântana orèng sè abhânta rowa èkèdingngaghi. Paham? Mon bâdâ orèng abhânta, ta' rèpot amaèn HP. Nèka ciri-cirina orèng sè andi' èlmo sè èhiasi kalabân sèpat hilm. Nèka ciri-cirina. Tarkul isti'jal fil uqubah, tidak terburu-buru dalam menghakimi seseorang. Ta' kor-sekkor ngecam orèng laèn. Paham? Polana jhuwa semmèro, Bun. Aduh, anu, malèng, Bun. Upama. Dhâddhi, orèng andi' èlmo ta' enga' nèka. Andi' èlmo sè hilm, sè èhiasi kalabân hilm, maka tidak gampang menghukumi seseorang. Tidak seperti itu mon orèng andi' èlmo sè èhiasi kalabân sèpat hilm. Paham? Ca' Madhurâna ta' kor-sekkor metto. Ta' kor-sekkor ngabâji'i orèng laèn. Ta' kor-sekkor ngèna orèng, ta' kor-sekkor co-ngoco orèng, ta' kor-sekkor ngarendhâ'aghi orèng laèn. Nèka mon orèng andi' èlmo sè èhiasi kalabân sèpat hilm. Samangkèn nèka bânnya' orèng pènter, tapi tidak dihiasi dengan hilm. Bahkan, pènterra ghellâ' bânnè pènter aghâma. Pas ghi' ta' andi' sèpat hilm. Maka, ya nèka ancor. Maka bânnya' orèng ter-pènter mangkèn korupsi. Siapa yang korupsi 980 berapa triliun itu? Samangkèn parappa'na viral. Orang pènter. Tapè ta' andi', ta' bânnè pènter aghâma. Pènter èlmo ekonomi, pènter èlmo kadhunnya'an. Pas ghi' ta' andi' sèpat arès. Tapè mon pènter aghâma, tidak seperti itu. Pas ghi' andi' sèpat arès, maka odi'in tengnga. Dhâddhi orèng sè andi' èlmo, sè èhiasi kalabân hilm, maka odi'in tè-ngatè. Odi'in lebbi tè-ngatè. Nèka bhidhâna orèng andi' èlmo sè èhiasi kalabân hilm, bân odi'in orèng sè andi' èlmo tapè ta' èhiasi kalabân hilm. Dhâddhi, èlmo ghi' èbâghi polè. Orèng alèm ghi' halim. Orèng alèm bâdâ duwâ', bâdâ sè ta' hilm, bâdâ sè hilm. Bâdâ sè bijaksana, bâdâ sè ta' bijaksana. Can sè ghi' buru, tandhâna orèng andi' èlmo tor hilm, nèka ta' ghâmpang ngokomè orèng, ta' ghâmpang ngabâji orèng, ta' ghâmpang ngarasanè orèng, ta' ghâmpang ngeccam jhubâ' ka orèng laèn. Mon bâdâ orèng abhânta èkèdingngaghi, mon bâdâ orèng abhânta ta' en-maènan ha. Sampè' ghânèka paham, Ibu? Praktekaghi lo berarti. Dengan siapa pun lawan bicaranya, entah abhânta bân na'-kana', entah abhânta bân siapa pun. Oke? Lebbi bân orèng sè seppowan. Lebbi utama polè budhâ bân rèng seppo. Mowan pangadhep, mon abhânta bân rèng towa, mowan pangadhep. Paham? Pangadhep ka rèng towana nondhu' jhâ' adhângngal. Lebbi jhâ' ngangghuy sowara tèngghi. Memang kadhâng na' poto keterlaluan. Ta' sadar, kodhu bâdâ sè masadar, kodhu bâdâ sè maènga'. Ghulâ bân empèyan togassa maènga'. Pon. Raf'u makanati syakhsi. Raf'u makanati syakhsi. Ai hadza raf'u makanati syakhsi. Dhinèng ka'dinto, ka'dinto kadhudhu'anna. Dhinèng ka'dinto, ka'dinto Ajellassaghi kadudukanna. Raf'u makanati syakhsi dhinèng ka'dinto, ka'dinto ajellassaghi tèngghina. Tèngghina kadudukanna sèttong orèng, tèngghina kadudukanna sèttong orèng, bil ilmi, sabâb èlmo. Dhinèng ka'dinto ajellassaghi tèngghina kadudukanna sèttong orèng bil ilmi, sabâb èlmo. Qala adhâbu, qala adhâbu pasèra Mus'ab, Mus'ab ibnu Zubair, sè dhâddhi pottra lakè'en Zubair, adhâbu li banihi, dâ' ka pottra lakè'en Mus'ab. Li banihi, dâ' ka pottra lakè'en Mus'ab. Kadhi ponapa dhâbuna, "Ta'allamu, ajhârâ bâ'na kabbhi. Ta'allamu, ajhârâ bâ'na kabbhi, al-ilma, dâ' ka èlmo. Fa in kana, maka fa in kana, fa in kana, lamon bâdâ, fa in kana, maka lamon bâdâ, lakum, èkaandi' sampèyan kabbhi, malun, ponapa? Arta. Kana, fa in kana, maka lamon bâdâ, lakum, panèka tettep èkaandi' sampèyan kabbhi, malun, ponapa? Arta. Kana, maka bâdâ, al-ilmu, ponapa èlmo, lakum, èkaandi' sampèyan kabbhi, jamalan, panèka bhâghus." Wa illam yakun, bân lamon tadâ'. Wa illam yakun, bân lamon tadâ'. Lakum, panèka tettep èkaandi' sampèyan kabbhi. Wa illam yakun, bân lamon tadâ'. Lakum, panèka tettep èkaandi' sampèyan kabbhi, malun, ponapa arta. Kana, maka bâdâ. Kana, maka bâdâ, al-ilmu, ponapa èlmo. Lakum, èkaandi' sampèyan kabbhi. Lakum, èkaandi' sampèyan kabbhi. Malan, panèka dhâddhi dhunnya. Malan, panèka dhâddhi dhunnya. Qala, adhâbu pasèra Hisham ibnu Urwah. Qala, adhâbu pasèra Hisham ibnu Urwah, sè dhâddhi pottra lakè'na Urwah. Ta'allamu, ajhâr pasèra sampèyan kabbhi. Al-ilma, dâ' ka èlmo. Fa in takunu, maka lamon bâdâ pasèra sampèyan kabbhi, sighara qaumikum, panèka ra'yat keccilla kaom, panèka ra'yat keccilla kaomma sampèyan kabbhi, sighara qaumikum, panèka dhâddhi ra'yat keccilla sampèyan kabbhi. Tasiru, maka dhâddhi pasèra sampèyan kabbhi. Tasiru, maka dhâddhi pasèra sampèyan kabbhi. Tasiru, maka dhâddhi pasèra sampèyan kabbhi. Kibarahum, panèka. Kibarahum, panèka dhâddhi pembesarra kaomma sampèyan kabbhi. Panèka dhâddhi pembesarra kaomma sampèyan kabbhi. Lahum. Wala tahsab. Wala tahsab. Bân jhâ' mangira. Wala tahsab, bân jhâ' mangira. Wala tahsab, bân jhâ' mangira pasèra sampèyan, ma'a nafsika, è dâlem, ma'a nafsika, è dâlem sartana sampèyan. Ghinan. Ghinan dâ' ka orèng sè cokop. Ghinan dâ' ka orèng sè cokop, min ilmin, dâri, atau ghinan dâ' ka orèng sè ta' bhuto, min ilmin, dâri èlmo, ta' bhuto, min ilmin, dâri èlmo, bihalin, Sabâb sèttong-sèttong. Min ilmin, bihalin, sabâb sèttong-sèttong. Samangkèn ajellassaghi kadhudhu'anna. Samangkèn ajellassaghi tèngghina kadhudhu'anna orèng sè andi' èlmo. Qala Mus'ab bin Zubair, "Ta'allamu al-ilma, fa in kana lakum malun, kana al-ilmu lakum jamal." Mus'ab bin Zubair adhâbu dâ' ka pottra lakè'na, kadhi ponapa dhâbuna, "Ta'allamu al-ilma, fa in kana lakum malun, kana al-ilmu lakum jamalan." He, tang ana', ajhârâ bâ'ân dâ' ka èlmo. He, tang ana', ajhârâ bâ'ân dâ' ka èlmo. Mon bâ'ân andi' arta, andi' dhunnya, maka èlmona bâ'ân jiyâ bhâghus. Dalam penjelasanna èlmo sè dhâddhi bhâghus, seseorang kalau sudah punya ilmu plus harta, maka ilmu itu akan sangat berguna berkali-kali lipat. Jhâ' andi' èlmo, andi' dhunnya, ghâmpang ngajhâk orèng ka Pangèran, ghâmpang adâ'wa ka orèng laèn, ghâmpang aghâbây kabhâghusân. Ghi' pènter, andi' èlmo, ghi' andi' dhunnya. Sampèyan ngajhiyâ mon ghuruna alèm. Sampèyan mellèaghi kètab, gratis, pistis. Sampèyan karo ghuna bhândhâng, bensin 10.000, samènggu sakalèyan, angkat. Sampèyan masjid èberri', sakola'an èbiayaè, sombhângan èbiayaè. Mon ghuruna ghulâ nèka, ghuru-ghuruna dân ghulâ, Abuya Said Muhammad Alwi Al-Maliki nèka, santrinya tidak lebih dari 40 orang neng Mekkah nèka. Ta' lebbi dâri 40 orèng. Mukim neng ghâllu beliau. Nèka selama 10 tahun, nèka kan kuotanya wajib mondhuk 10 tahun. Ta' ollè molè. 10 tahun, ta' ollè molè. Nèka tanda tangan. Biaya hidupnya ditanggung. Paham? Kètabbhâ, mulai dâri dhâ'ârra, semuanya, biaya kehidupan sehari-harinya ètanggung sareng Abuya. Nèka Abuya, nèka Abuya Said Muhammad nèka alèm, ghi' soghi. Maka èlmona pas dhâddhi èlmo sè cè' sampornana, kaodi'na dhâddhi kaodi'an sè cè' sampornana. Paham? Dhâddhi mon bisa sampèyan dhâddhi orèng alèm sè cè' soghina. Paham? Mala du'a bhender tang red-mored sè ngajhi sè mangkèn nèka, sè ngajhi è lowar dhâddhi rèng soghi, rèng alèm kabbhi. Arapa? Mèlè ghâmpang parjuwanganna. Dhâbuna Mus'ab dâ' ka pottrana, "Wa illam yakun lakum malun, kana al-ilmu lakum malan." Mon bâ'na ta' andi' dhunnya, ta' andi' arta, tidak punya harta benda, maka èlmona bâ'na jiyâ sè dhâddhi arta. Hah? Mè' dhâddhi arta. Èlmona bâ'na jiyâ bhâkal èsarè bi' orèng, bhâkal èmanfaataghi bi' orèng. Orèng bilâ bhuto, berarti sè èkabhuto nèka berharga. Dhâddhi sè èkoca' dhunnya sesuatu sè bermanfaat. Nèka sè èkoca' dhunnya nèka bânnè polana sè èkoca' andi' pèssè 10 juta, 20 juta bânnè. Tetapi sè èkoca' dhunnya nèka sesuatu sè bernilai. Makè sampèyan andi' tempe, mon èkaparlo bi' orèng, maka tempe nèka èkoca' dhunnya. Sampèyan andi' HP, bisa ènjhâm bi' orèng laèn, nèka kan èkoca' dhunnya. Andi' langghâr, tapè èkabhuto bi' orèng, berarti langghâr nèka èkoca' dhunnya. Sampèyan andi' koca, tapè koca nèka manfaat ka orèng laèn, berarti koca dhunnya. Padâ bân èlmo, èlmo nèka èkabhuto bi' orèng, èkala' manfaatna bi' orèng, berarti èlmo nèka dhunnya di atas dhunnya. Pon. Qala Hisham bin Urwah. Hisham bin Urwah, apa? Adhâbu. Dâremma dhâbuna Hisham bin Urwah, "Ta'allamu al-ilma, fa in takunu sighara qaumikum tasiru kibarahum." Ajhâr bâ'na kabbhi dâ' ka èlmo. Karna mon posisina bâ'na dhâddhi ra'yat kecil, ketika andi' èlmo, maka engkau akan menjadi pembesar di kampungnya. Paham? Makè orèng ta' andi', makè mèskèn, sampèyan bhâkal èkabhuto èlmona, sampèyan bhâkal èmanfaataghi èlmona, saèngghâ sampèyan èmoljâ'aghi bi' orèng, èhormat bi' orèng, èangka' dârâjhâddhâ bi' orèng, èkaparlo bi' orèng. Sabâb andi' èlmo. Dhâddhi, wahai rakyat kecil, angkatlah derajat kalian sabâb lèbât èlmo. Ngajhi pagenna, pateppa' saèngghâ bisa èkala' manfaat èlmona sampèyan. Paham? Mon terro dhâddhi orèng rajâ, ngajhi pagenna. Kèng jhâ' ghâbây tojjhuwân. Paham? Jhâ' ghâbây tojjhuwân ngajhi, la ngajhi, patondhu'. Jhâ' ghi' kèr-pèkkèran ko' terro èhormat bi' orèng, ko' terro naè' dârâjhât. Ta' osa. Sè penting nyarè ridhona Pangèran ghâllu. La ketika ridho jhâ' kaollè, èangka' dhibi' bi' Ghustè Allah, èangka' dârâjhât. Paham? Èpamoljâ dhibi' bi' Ghustè Allah. Jhâ' nyarè èlmo, ko' mon dhuka, dhuka kadhâ', kadhâ', dhuka tengnga. Arapa? Engko' mè' bisa makalayu. Ta' ollè, Bos. Ta' ollè nga'-nènga', paham, ghi? Ta' ollè. Dhâddhi dhunnya pas. Engko' mon dhuka mè' lè bisa bersaing bânnya'. Ta' ollè, Bos. Ta' ollè, ghi? Ta' ollè. Engko' mon dhuka mè' lè èhormat jhuju', engko' mè' lè dhâddhi orèng. Ta' osa. Nyarè èlmo, kèng mèlè ngartè aghâma, mèlè tao carana semma' ka Pangèran. Pon, terros. "Wala tahsab ma'a nafsak ghinan min ilmin bihalin." Dhâbuna Hisham bin Urwah, "Wala tahsab." Bâ'en, kèdingngaghi. Terros ada. "Wala tahsab ma'a nafsika ghinan min ilmin bihalin." Karena kamu terlena, apa, karena kamu terlena sebab sesuatu sè menggiurkan, maka bâ'en jhâ' sampè' mengira bahwasanya odi'na sampèyan nèka ta' bhuto ka èlmo. Jhâ' sampè' terkecoh. Odi'na bâ'en jiyâ, dhâbuna Hisham bin Urwah, odi'na kakè jiyâ dâ' remma bhâi bhuto ka èlmo. Entara ka Sombher, ka Jakarta, kodhu tao jhâlânna. Mon entara ka Robatal, kodhu tao jhâlân ka Robatal. Mon terro essa wudu, kodhu onèng fardhuna wudu. Kodhu onèng carana wudu. Mon terro bhâjâng essa, kodhu onèng syarat rukuna bhâjâng. Carana dâ' remma? Ngajhi, ajhâr, atanya ka orèng sè alim. Pon. Tidak boleh tidak, wajib orèng odi' nèka ngartè aghâma. Wa mimma, bân panèka tetep satengnga dâri parkara. Wa mimma, bân panèka tetep dâri satengnga parkara. Hukiya sè èkacarèta. Hukiya sè ècarèta'aghi ponapa ma? Annahu saongghuna kalakowan. Annahu saongghuna kalakowan qila èdhâbuwaghi li Abdillahi dâ' ka Abdullah ibnil Mubarak. Abdullah bin Mubarak nèka ètanya'aghi, dâ' remma partanya'anna? "Lau annallaha ta'ala," jhâ' sakènga, "lau annallaha," lamon saongghuna Ghustè Allah. Atau "lau annallah," jhâ' sakènga saongghuna Ghustè Allah. Jhâ' sakènga saongghuna Ghustè Allah. Auha aparèng onèng. Auha aparèng onèng pasèra Allah. Annaka dâ' ka saongghuna sampèyan. Tamutu, bhâkal matè pasèra sampèyan. Al-asyiyata, è bâkto sorè. Al-asyiyata, è bâkto sorè. Famadza, maka ponapa? Famadza, maka ponapa tasna'u alako pasèra sampèyan? Al-yauma, neng bâkto ghânèka. Al-yauma, neng bâkto ghânèka. Qala, qala ajâwâb. Qala ajâwâb pasèra Abdullah bin Mubarak, dâ' remma jâwâbbhâ, "Aqumu, jâgâ'â pasèra kaulâ. Aqumu, jâgâ'â pasèra kaulâ, wa atlubu, bân nyarèya pasèra kaulâ, wa atlubu, bân nyarèya pasèra kaulâ, al-ilma, dâ' ka èlmo." Alasanna, li'annallaha, karana saongghuna Ghustè Allah. Li'annallaha, karana saongghuna Ghustè Allah Ta'ala, hale maha luhur Ghustè Allah. A'ta, panèka aparèng. A'ta, panèka aparèng pasèra Ghustè Allah, li nabiyyina, dâ' ka nabbhina kaulâ sadhâjâ. Li nabiyyina, dâ' ka nabbhina kaulâ sadhâjâ, alaihi shalatu wassalam, aparèng kulla syai'in, dâ' ka sabbhân-sabbhân sèttong. Kulla syai'in, dâ' ka sabbhân-sabbhân sèttong. Wa lam ya'mur, bân ta' marènta pasèra Ghustè Allah. Wa lam ya'mur, bân ta' marènta pasèra Ghustè Allah. Hu, dâ' ka Kanjeng Nabi, bi thalabi ziyadati, kalabân nyoprè tambâ'ân. Bi thalabi ziyadati, kalabân nyoprè tambâ'ân otabâ nyarè tambâ'ân. Wa a'tahu, bân aparèng pasèra Ghustè Allah. Wa a'tahu, bân aparèng pasèra Ghustè Allah. Hu, dâ' ka Nabi, al-ilma, dâ' ka èlmo. Wa a'tahu, bân aparèng Ghustè Allah, hu, dâ' ka Nabi, al-ilma, dâ' ka èlmo, bi thalabi ziyadati. Wa amar, bân marènta pasèra Ghustè Allah. Wa amar, bân marènta pasèra Ghustè Allah, an-nabiyya, hu, dâ' ka Kanjeng Nabi, bi thalabi ziyadati, kalabân nyarè tambâ'ân. Bi thalabi ziyadati, kalabân nyarè tambâ'ân. Lima, akadhi katerrangan. Lima, akadhi katerrangan marra sè ampon kalèbât. Lima, karna. Lima, karna katerrangan marra sè ampon kalèbât. Lima, karna katerrangan marra sè ampon kalèbât, ponapa pon. Samangkèn Abdullah bin Mubarak, pon, fokus ka adâ'. Fokus. Fokus. Abdullah bin Mubarak nèka messen. Messen. Beliau adhâbu, ketika bâdâ orèng atanya, kadhi napa pertanyaanna? Bâdâ orèng atanya dâ' ka Abdullah bin Mubarak, "Ya Abdullah bin Mubarak, law anna Allah Ta'ala awha ilaika annaka tamutu al-ashiyata, famadha tasna'u al-yawma?" He Abdullah bin Mubarak, jhâ' sakènga Ghustè Allah aparèng onèng dâ' ka sampèyan bahwasanya sampèyan bhâkal matè dhâggi'. Bhâkal sèdhâ dhâggi'. Ponapa sè èkalako sampèyan? Ponapa sè èkalako sampèyan samangkèn nèka? Faqala, "Aqumu wa atlubu al-ilma, li'anna Allah Ta'ala a'ta li nabiyyina alaihi salatu wassalam kulla syai'in wa lam ya'murhu bi talabi ziyadah, wa a'tahu al-ilma wa amarahu bi talabi ziyadah." Ya, mungkin Ghustè Allah aparèng onèng dâ' ka dhân kaulâ, dhâggi' sorè bhâkal matèya, napa sè èkalako kaulâ? Ya, kaulâ dâ' nèka. Abdullah bin Mubarak ajâwâb, "Aqumu wa atlubu ilma." Sèngko' jâgâ'â pas nyarè èlmo. Samangkèn rèya jâgâ pas nyarè èlmo. Arapa? Karna Ghustè Allah aparèng dâ' Kanjeng Nabi, aparèng ponapa'a saos sè bâdâ neng kaodhi'ân dhunnya, tatapè ta' marènta untuk nambâ. Ta' marènta untuk nyarè tambâ'ân. Tatapèna Ghustè Allah aparèng dâ' ka Kanjeng Nabi, aparèng èlmo, pas marènta untuk nambâ èlmo. Nèka alasanna. Saya ulang lagi, dâri carètana Abdullah bin Mubarak ètanya'aghi bi' sèttong orèng, "Jhâ' sakènga panjhennengngan samangkèn èberri' kabhâr sareng Ghustè Allah, èparèng kabhâr sareng Ghustè Allah, dhâggi' sorè bhâkal sèdhâ'â. Maka ponapa sè bhâkal èkalako mangkèn?" Abdullah bin Mubarak ajâwâb, "Dân kaulâ bhâkal jâgâ'â bân nyarè èlmo." Anapa? Karna Allah Ta'ala aparèng bhârâng dâ' ka Kanjeng Nabi, tapè ta' nyoro marènta, ta' marènta untuk nyarè tambâ'ân. Tatapè Allah Ta'ala aparèng èlmo bân nyoro marènta untuk nyarè tambâ'ân èlmo. Nèka kadudukanna èlmo, kadudukanna seseorang bisa molja, bisa tèngghi sabâb èlmo. Fadlul ilmi alal mali. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Al-Fatihah.